Assalamualaikum. Bahaya, batu doang kadu ni. Bahaya dia baru. Weh, Maq! Maq! Woi! Dia namaq dia, abang akan sugul dia. Maq! Maq! Tame to! Kasihnya. Ah, akan sugul to. Males dia naik sampan sari. Eh, betul, saya kata berhelm, ndeq bakat. Helm. Ndeq kena meni berhelm. Eh, maksud, musuh nanti mana? Pasang seribu, maksud musuh dua, dua. Dua kan, maksud ketemu dah ni. Silakan.